Lam yus poj niam lawm xwb los tseem nco nco koj kawg los laus li no. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg nyab nus hlub tshua txhua leej txhua tus. Nyob rau hnub no kuv yuav los tham ib zaj neej neeg ntawm no rau peb sawv daws tau mloog txuas mus ntxiv thiab. Nyob li zaj ntawm no ces kuj yog xa tuaj ntawm ib tug nus nyob rau sab teb chaws Nyab Laj uas tus xa tuaj thiab. Thov txim ntau nawb tus me nus, koj zaj me neej neeg koj twb xa tuaj tau ob peb hnub no lawm. Tab sis vim yog kuv tsis tau muab coj los tham los tau ob peb hnub no zoo nkaus li kuv los kuj tsis tshua xis neej thiab ces kuv thiaj tsis tau muab coj los tham. Ces nyob rau hnub no kuv yuav muab tus me nus los yog tus me kwv nws zaj me neej neeg coj los tham rau peb sawv daws tau mloog nyob rau lub sij hawm peb los sib ntsib ua ke. Es txawm hais tias kuv muab tham tau zoo li cas los nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg es nej sawv daws ua lub me siab ntev koom kuv ib nyuag pliag tom ntej no thiab. Nyob li zaj ntawm no mas nws hais tias, nyob rau ntawm kuv thiab kuv tus poj niam wb ces wb twb los mus sib yuav los mus ua lub neej los mus txog rau tam sim no, ces wb twb yog muaj peb tug me nyuam lawm nawb. Tab sis vim yog ua li cas ua cas hnub no ho yuav rov qab muab zaj dab neeg los yog zaj me neej neeg rov qab coj los tham dua. Vim hais tias nyob rau lub sij hawm kuv thiab kuv tus poj niam wb tsis tau los mus sib yuav, ces kuv tus poj niam wb tsuas yog hais tias wb sib ntsib es wb sib tham es wb cia li sib yuav xwb. Vim hais tias kuv tus poj niam wb mas wb kuj tsis yog hluas nkauj hluas nraug hais tias sib tham es kom ntev hnub los yog hais tias ntev hli kom kuv paub nws thiab nws paub kuv. Kuv tus poj niam wb tsuas yog hais tias los sib ntsib dheev ces zoo nkaus li kuv kuj nyiam nws thiab nws kuj nyiam kuv. Ces wb cia li sib yuav xwb ces kuv xav hais tias kuv lam yuav xwb vim nyob rau lub niag sij hawm kuv tseem kawm ntawv. Kuv tseem kawm ntawv ces nyob rau xyoo kuv kawm ntawv tag, nyob rau xyoo ntawd kuv yeej npaj siab hais tias kuv kawm ntawv tag ces kuv los yuav poj niam. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv kawm ntawv ces kuv twb mus tham tau ib tug hluas nkauj, tus hluas nkauj no mas nws nyob rau pem toj siab na. Ces kuv kawm ntawv nram nroog, kuv mus tham kuv tus hluas nkauj ntawd ces kuv mus rau pem kuv tus hluas nkauj lawv lub zos kuj yog mus 3 xuab moos, caij tsheb cav mus 3 xuab moos thiab. Ces mus txoj kev los nce nce toj nqis nqis hav, hla roob hla hav kev phem phem ua lwj ua liam xwb. Ces yog hais tias lub niag caij ntuj nag ces twb yeej mus tsis tau li na. Ces kuv yuav mus tham kuv tus hluas nkauj thaum twg ces kuv yeej yog tso lub sij hawm uas tshav tshav ntuj es kom kev txhob nkos thiaj li mus tham tau xwb. Kuv tus hluas nkauj ntawd nws yog ib tug ntxhais nyob pem roob los yog pem toj siab pab niam pab txiv xwb. Mas nws yog ib tug ntxhais uas nquag nquag kawg nkaus li. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv niam thiab kuv txiv lawv txawm hais rau kuv hais tias, kuv yog ib tug tub hluas loj siab ces kuv niam thiab kuv txiv lawv txawm hais rau kuv hais tias, me tub, koj yog ib tug neeg uas loj loj siab siab, koj txawm yuav mus tham hluas nkauj thiab mus xaiv hluas nkauj los koj yuav tsum mus tham ib tug hluas nkauj los yog ib tug ntxhais kom loj siab phim koj. Ho koj yog ib tug tub uas loj loj siab siab, koj mus yuav ib tug niag poj niam me me quav ces lwm hnub ces neb tej niag me nyuam ces me me ces mus nce kua txob ces twb tsis dam. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas hais tiag tiag nkawd yeej tsis nyiam cov nyab me li. Ces kuv niam mas txij li thaum kuv mus kawm ntawv kiag kuv lub hnub nyoog muaj li 16 los yog 17 xyoo, mas kuv niam nkawd yeej hais ntsees rau kuv hais tias, koj txawm yuav mus tham hluas nkauj qhov twg los koj yuav tsum mus tham tus kom loj kom siab li koj xwb. Ho yog koj mus tham ib tug me me ces koj txawm nyiam los koj txiv wb yeej tsis pom zoo koj yuav li na. Kuv niam nkawd yeej tab hais li ntawd rau kuv xwb, kuv mus kawm ntawv pem nram nroog mas kuv yeej yog mus li ib hlis los yog ob hlis tej kuv mam li los txog tsev ib zaug. Mas thaum kuv los txog tsev los kuv niam nkawd yeej hais tag npaum li ntawd. Ho kuv txawm ho nyob kawm ntawv los kuv niam nkawd mas plaub tsib hnub xwb nkawd yeej hu ib tsab xov tooj tuaj rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob mus tham cov hluas nkauj me me, cov nyab me me. Ces kuv niam nkawd mas yeej ua zaj ua ntxeev hais kuv li lauj. Ces thaum no kuv mus tham tus twg los yeej tsis muaj ib tug hluas nkauj yuav loj yuav siab yuav txij li kuv li. Ces kuv thiaj li mus pom tus ntxhais nyob pem toj siab, tus ntxhais ntawd ces nws thiaj li yog ib tug neeg uas loj siab zoo nkauj kawg nkaus. Tus hluas nkauj ntawd mas nws yog ib tug neeg uas xis xis neeg. Txawm hais tias leej twg mus pom los leej twg yeej nyiam, tej niag Hmoob muaj poj niam xwb los mus pom los lawv yeej nyiam nyiam kuv tus hluas nkauj, vim kuv tus hluas nkauj ntawd yog ib tug neeg uas zoo zoo nkauj thiab nws yog ib tug neeg dawb dawb uas xis xis neeg kawg. Ntsej muag mas tshiab khiv, ntshav mas khiav yeev luag ntxhi xwb. Ces yog ib tug uas xis xis neeg kawg li lauj, leej twg pom los leej twg yeej nyiam li. Ces kuv thiaj mus tham tau kuv tus hluas nkauj ntawd na, ces kuv tus hluas nkauj ntawd mas nws hu ua Maiv Dawb no. Vim tias kuv tus hluas nkauj ntawd nws dawb dawb li na, nws dawb dawb ces nws niam thiab nws txiv yeej muab nws tis npe hu ua Maiv Dawb no. Ces kuv mus tham tau kuv tus hluas nkauj ntawd, ces tus hluas nkauj no mas nws yog ib tug neeg uas loj siab txij nkaus li kuv thiab ntag. Ces nyob rau thaum ntawd kuv yeej xav hais tias kuv kawm ntawv tag ces kuv yuav mus yuav tus ntxhais Maiv Dawb ntawd xwb. Ces kuv yeej mus tham tham tau thaj tsam li ntshe ib tog xyoo nkaus na. Kuv yeej mus tham tham ces Maiv Dawb los nws yeej txaus siab los nrog kuv nyob thiab kuv los yeej txaus siab yuav nws. Ces wb yeej sib sib tham los mus tau ntau lub niag hli los, ces nyob rau lub sij hawm uas wb yuav sib yuav ntawd, ces kuv xeem ntawv tag ces kuv twb npaj siab hais tias kuv mus yuav nws los yog mus tos nws. Ces ua cas tau ob peb zaug ntawd kuv mus tham hluas nkauj ces lawv lub niag zos deb deb, muaj tej thaum ces kuv twb yog mus tsaus ntuj rau tom ib tog kev lawm. Ho muaj tej thaum no ces kuv kuj mus txog ntua rau tom lawv lub zos mam li tsaus ntuj. Ces muaj tej thaum yog hais tias kuv mus lig me ntsis no ces kuv mus txog tsaus ntuj zus rau puag tom tej tog kev. Ces lawv lub zos ntawd mas yog caij tsheb cav mus yog 3 xuab moos, tab sis kuj yog mus hauv hav zoov hav xyoob hav ntoo hav roob zeb roob tsuas mus xwb. Ces yeej tsis muaj zej muaj zos li na. Ces yeej yog mus hav tauj hav nqeeb los yog roob zeb roob tsuas nce toj nqis hav mus xwb. Ces ua cas nyob rau ob peb zaug uas kuv yog tias kuv yuav yuav nws ntawd, ces kuv kuj tsis paub hais tias xyov yog vim li cas, xyov yog wb txoj hmoo tsis raug los xyov yog ua li cas li. Ces thaum ntawd kuv twb npaj siab hais tias kuv xeem ntawv tag ces kuv yuav mus yuav nws no na. Ces ua cas tau ob peb zaug kuv mus tham ntawd ces muaj tej thaum ces kuv mus tsis tau txog rau tom lawv lub zos ces kuv mus tsaus ntuj. Ces tsaus ntuj rau tom tej kev ces pheej muaj dab tsi hem kuv thiab pheej muaj dab tsi txawb pob av rau kuv. Tab sis thaum ntawd kuv mus thawj ib ob zaug ntawd ces kuv kuj xav tias niag hav zoov hav tsuag ces tej thaum cua hlob es tej zaum niag ceg ntoo qhuav poob rau saum tej ntsis ntoo los xwb. Ces kuv kuj tsis xav li cas thiab kuv kuj tsis nco qab ntshai thiab. Ho muaj tej thaum ces kuv twb mus txog ntua rau tom lawv lub zos lawm. Ces kuv yeej mus tham tham ntev ces nws niam thiab nws txiv lawv yeej pom pom zoo kuv yuav nws thiab nws niam nws txiv los yeej nyiam nyiam kuv ua vauv thiab. Ces kuv mus txog ntua hauv tsev los kuv yeej tau mus nrog tus ntxhais nyob, tau mus nrog tus ntxhais pw li. Ces thaum no niam txiv pom pom zoo thiab niam txiv nyiam lawm ces yus mus lawm ces tej niam tej txiv tsis hais li cas lawm ces yus mus ces yus tso siab lug lawm. Ces thaum ntawd kuv yeej hais tias kuv yuav yuav nws thiab nawb, ces wb yeej nyob ua ke pw ua ke lawm. Tab sis kuv tseem kawm ntawv ces kuv tsis tau pub nws muaj me nyuam xwb, ces kuv xav hais tias wb tseem yuav tsis tau sib yuav, kuv tseem kawm ntawv thiab ces kuv tsis pub nws muaj me nyuam xwb. Ces wb yeej nyob nyob sib tham li ntawd los mus tau ib ntus los ces ua cas muaj tej hmo ces kuv tseem pheej hnov dab tsi los hem kuv li. Muaj tej hmo kuv mus nrog nws pw mas pw pw tej thaum yuav kaj ntug ntawd ces kuv pheej hnov dab tsi ntsaj, pheej hnov dab tsi hem yus nraum tej phab ntsa tuaj li. Kuv txawm hais kuv tus hluas nkauj Maiv Dawb hais tias, Maiv Dawb, koj puas hnov dab tsi? Maiv Dawb hais tias, Kuv tsis hnov a. Ua cas kuv mus tham muaj ib zaug ob zaug ces kuv txawm pheej hnov dab tsi ua tej yam txawv txawv li ntawd. Tab sis mas nws yog ua rau kuv hnov xwb, ho kuv tus hluas nkauj mas nws yeej tsis hnov li. Ces twb ua ib zaug ob zaug li ntawd rau kuv txawv txawv lawm na, ces kuv twb yog ib tug niag neeg uas tsis tshua tau luag thiab kuv yog ib tug niag neeg uas siab me me kawg li thiab ces kuv twb muaj ntsis ntshai. Tab sis kuv txawm xav hais tias kuv twb tuaj tham tham tau ib tog xyoo no twb tsis ua cas ces kav liam thiab ces kuv txiav txim siab thiab. Ces ua cas tau kiag ib ntus tom qab no, thaum kuv xeem ntawv tag nrho ces kuv yuav mus yuav nws tiag tiag ntawd. Ces ua cas muaj ib hmo kuv txawm mus rov qab mus nrog nws pw. Ces cas kuv mus pw pw ces kuv tus hluas nkauj twb tsis tau tsaug zog, wb txawm pheej sib tham sib tham ces kuv los tsis tau tsaug zog, nws los kuj tsis tau tsaug zog thiab. Ces nws niam thiab nws txiv lawv mas txawm ua ib lub niag cooj qaib muaj ntsis ze rau tom tog tsev thiab. Ces ua cas kuv txawm hnov dab tsi ntsaj nram lawv niag cooj qaib tuaj. Ces kuv pheej hnov ntsaj zoo nkaus li uas ib tug neeg uas mob heev tsawv es ntsaj li. Kuv txawm hais Maiv Dawb hais tias, Maiv Dawb, koj puas hnov dab tsi ntsaj na? Maiv Dawb tias, Kuv tsis hnov a. Thaum ntawd kuv poob siab nthav, kuv xav zoj tias, Ab, ua cas txij ntua li thaum kuv tuaj tham kuv tus hluas nkauj uas ob peb zaug no ces kuv txawm pheej hnov tej qhov txawv txawv li no. Ab, yog ua li cas tiag ne? Ces hmo ntawd kuv txawm muaj ntsis ntshai na, ces kuv txawm tsis tsaug zog li. Ces ua cas kuv txawm hnov dab tsi ntsaj ntsaj li ntawd tag nrho. Ces ua cas wb pw zog thaj tsam li ib xuab moos thiab ces ua cas txawm hnov dab tsi khob khob phab ntsa thiab. Kuv hais Maiv Dawb tias, Maiv Dawb, koj txhob tsaug zog, koj sim mloog seb cas dab tsi pheej khob khob phab ntsa ne. Maiv Dawb thiaj li tias, Ab, koj txhob dag dag mas, kuv twb tsis hnov li ne, cas koj pheej hais tias dab tsi khob phab ntsa thiab pheej hnov ntsaj no, cas kuv twb tsis hnov. Ces o, muaj tej qhov pheej ua txawv txawv lauj, tab sis pheej ua rau kuv hnov xwb, ho kuv tus hluas nkauj mas yeej tsis hnov li. Ces nyob rau hnub ntawd kuv tseem muaj ntsis me siab, kuv tseem tsis tshua tau luag lawm ntag. Ces kuv yeej tsis tau luag ces kuv yeej tsis los ntxov, ces kuv nyob nyob twb kaj ntug, kuv tus hluas nkauj twb ua tshais peb noj tag, ces kuv mam li rov qab los mus tsev, rov qab los mus kawm ntawv. Ces kuv tus hluas nkauj ntawd nws txawm tham qhia nws tus nyab hais tias, Ab, cas kuv tus hluas nraug tuaj nrog kuv tham tham tau ib tog xyoo no yav tag los mas kuj tsis hnov dab tsi. Tab sis ua cas muaj ob zaug peb zaug no es nws tuaj mas nws pheej tias nws hnov dab tsi ntsaj thiab pheej hnov dab tsi khob phab ntsa. Ho tej hmo yog nws tuaj es nws tuaj lig me ntsis, nws tuaj tsaus ntuj rau tom tej tog kev laus no pheej muaj dab tsi hem nws. Ua cas kuv tus hluas nraug pheej muaj tej qho zoo li ntawd ne, yog ua cas? Ces thaum no nws tus nyab ntawd txawm hais rau kuv tus hluas nkauj tias, O, Maiv Dawb, yog hais tias koj tus hluas nraug neb sib tham yog pheej hnov ub hnov no li ntawd no ces tej zaum neb hmoov tsis raug es neb txhob sib yuav zoo dua. Vim hais tias neb tseem ua nkauj ua nraug xwb es neb tuaj mus sib tham xwb, yog neb twb hnov dab tsi hem los yog dab tsi ntsaj los yog dab tsi khob phab ntsa li ntawd lawm ces sib yuav los yeej tsis zoo dab tsi lawm. Yog hais tias koj tso tau koj tus hluas nraug ntawd tsis yuav no ces puas chawj ho tham dua tus tshiab es ho yuav dua tus tshiab. Ces Maiv Dawb tus nyab ntawd txawm hais li ntawd rau Maiv Dawb na. Ces tau ob peb hnub ntawd kuv rov qab mus dua thiab, ces kuv mus txog Maiv Dawb txawm tham rau kuv hais tias, Maiv Dawb tham qhia Maiv Dawb tus nyab es Maiv Dawb tus nyab hais li ntawd. Ces kuv txawm hais rau Maiv Dawb hais tias kom tsis txhob ntseeg lawv hais. Txawm hais tias kuv hlub nws thiab nws hlub kuv lawm ces wb sib yuav ces yeej yuav tsum zoo xwb. Ces kuv tsuas hais li ntawd rau nws xwb, ces nws tus nyab ntawd txawm hais li ntawd thiab, ces nws txawm qhia rau nws niam thiab nws txiv hais tias, ua cas tau ob peb hmo wb mus sib tham ntawd mas wb pheej hnov tej yam uas txawv txawv li ntawd. Ces thaum no nws niam thiab nws txiv thiaj li hais tias yog li ntawd ces tej zaum wb sib yuav tsis tau lawm. Vim hais tias wb twb tsis tau sib yuav, wb tseem ua nkauj ua nraug xwb, twb hnov dab tsi hem dab tsi los ntsaj li ntawd lawm ces yuav los tsis zoo dab tsi lawm. Ces nws niam thiab nws txiv txawm tsis pub nws yuav, ces kuv pais txog los nws niam thiab nws txiv txawm hais rau kuv hais tias, me tub, koj txawm nyiam kuv tus ntxhais npaum li twg los tej zaum nej hmoov tsis raug, ntshe nej txoj hmoo tsis sib haum, es nej tseem ua nkauj ua nraug xwb, neb twb hnov tej yam uas txawv txawv zoo li no lawm ces koj tsis txhob tu siab es koj mam mus nrhiav dua lwm tus nawb mog, es koj mam mus yuav dua lwm tus xwb zoo dua. Thaum neb tsis tau sib yuav no neb twb hnov tej uas qhov txawv txawv los yog tej yam zoo li no ua ntej lawm ces neb yuav tsum tsis txhob sib yuav yog qhov zoo dua. Ces thaum no Maiv Dawb txawm puas siab zuj zus rau kuv thiab, ces kuv mus thaum twg los nws niam thiab nws txiv lawv txawm hais li ntawd rau kuv lawm. Ces kuv mus thaum twg los zoo nkaus lawv tsis tshua pom zoo kuv tham lawm ces lawv tseem tsis tshua pub kuv mus txav ti rau tus ntxhais los yog kuv tus hluas nkauj ntawd lawm na. Ces kuv tus hluas nkauj ntawd nws tseem ua siab deb zuj zus rau kuv thiab, ces kuv los tau ob peb hnub kuv rov qab mus. Ces niam tais thiab yawm txiv lawv xav hais tias yog lawv tsis hais tu lus nrho rau kuv ces ntshe kuv yuav pheej mus pheej mus thiab. Ces niam tais lawv txawm hais rau kuv hais tias kom kuv ua ib siab, kuv los kuv txhob mus lawm, es lawv twb muab kuv tus hluas nkauj ntawd rau los ib tug dab laug tus tub lawm. Ces kom kuv ua ib siab, kuv tsis txhob mus tham lawm. Kuv mus tham ntau ces tsam ho muaj xaiv muaj lus muaj plaub muaj ntug thiab, ces lawv twb muab qhaib tag rau tus dab laug tus tub lawm kom kuv tsis txhob mus lawm. Ces thaum no zoo nkaus li kuv chim chim siab los yog kuv khuv xim kuv tso tsis tau nws tseg thiab. Ces kuv thiaj li ua ib siab hais tias yog li ntawd lawv twb muab rau dab laug tus tub lawm ces puas chawj ua ib siab. Thiaj thaum luag tsis nyiam yus ua vauv es luag thiaj li hais li ntawd lawm. Ces yus tseem mus yuav tau los ntshe luag tsis nyiam yus lawm ces ntshe luag tsis hlub yus lawm thiab, ces kuv ua ib siab. Ces thaum no kuv mus ces tus ntxhais kuv tus hluas nkauj los nws cia tsis tshua nrog kuv tham lawm thiab lauj, ces kuv txawm ua ib siab tu siab nrho los lawm. Ces kuv thiaj tsis mus, ces kuv thiaj los kawm ntawv tau ob lub hlis ntau kuv thiaj tsis mus txog pem lawv lub zos lawm. Ces zoo nkaus li kuv tus hluas nkauj ntawd nws nco nco thiab, ces nws thiaj sau ntawv tuaj rau kuv hais tias, kuv tsis paub hais tias xyov yog nws twb muab rau lawv dab laug tus tub lawm los xyov yog tsis tau muab li. Tab sis kuv tus hluas nkauj nws sau ntawv tuaj rau kuv hais tias kom kuv rov qab mus ntsib nws ua zaum kawg. Nws niam thiab nws txiv lawv twb muab rau lawv dab laug tus tub lawm tab sis nws tsis nyiam dab laug tus tub, es nws tsis xav yuav, es kom kuv rov qab mus ntsib nws ua zaum kawg. Ces nws hais li ntawd rau kuv, ces kuv xav txog nws niam thiab nws txiv cov lus hais tias kom kuv tsis txhob mus lawm, kuv mus los tsam muaj plaub muaj ntug, es kom kuv tsis txhob mus lawm ua ib siab. Ces kuv xav zoj txog nws niam thiab nws txiv cov lus ntawd na, ces kuv txawm ua ib siab tsis mus. Ces kuv txawm xav hais tias yog lawv twb hais li ntawd lawm ces kuv txawm mus los kuv yeej tsis tau ntsib nws thiab, txawm tsis tau ti nws lawm ces kuv ua ib siab kuv thiaj tsis mus lawm. Ces kuv thiaj ua ib siab los mus nyob thaj tsam li ib niag tog xyoo los yog yuav luag muaj ib lub xyoo ntawd. Ces kuv mam li los pom kuv tus poj niam na, ces kuv tus poj niam wb mas wb tsuas yog ib khub niam txiv sib tham tau peb hmos xwb ces wb cia li sib nyiam. Ces nyob rau thaum ntawd zoo nkaus kuv hais lus los kuj haum nws siab thiab, nws hais lus los kuj haum kuv siab thiab. Ces wb txawm cia li los mus sib sau los mus sib yuav. Ces thaum wb sib yuav tau los mus txog rau lub sij hawm tam sim no ces wb twb yog muaj peb tug me nyuam lawm. Ces kuv tus poj niam los nws kuj yog ib tug neeg siab ntev thiab txawj xav hlub hlub kuv kawg. Ho kuv los kuv yeej zoo siab zog sau siab hais tias sim neej no kuv tsis tau kuv tus hluas nkauj Maiv Dawb lawm ces kuv yuav kuv tus poj niam no los kuv sau siab zog hlub nws hais tias nws yog kuv tus hluas nkauj uas kuv tham tau ib tog xyoo ntawd. Ces kuv niam hlub nws npaum li cas los kuv lub siab niam ua nyuj nyas rau kuv lub siab lub ntsws hais tias sim neej no kuv txawm hlub kuv tus poj niam npaum li twg los ua cas tsis yog tus kuv tham thiab tus kuv hlub tau ib lub xyoo. Yog hais tias lam muaj txoj hmoo es kuv lam tau kuv tus hluas nkauj wb sib tham tau ib lub xyoo ntawd ces ntshe wb ua lub neej haj yam yuav zoo tshaj qhov no thiab. Ces kuv los yuav kuv tus hluas nkauj ntawd, kuv los yuav kuv tus poj niam ntawd tsis ntev tom qab no xwb ces kuv tus hluas nkauj txawm ua ib siab mus yuav txiv lawm thiab. Thaum kuv hnov kiag hais tias nws mus yuav txiv lawm kuj ua rau kuv mob mob siab kawg nkaus, kuv lub ncauj tsis hais rau leej twg los kuv lub siab yeej xav twj ywm hais tias sim neej no tiam no ces ntshe yuav tag nrho li no lawm. Yog hais tias nws tsis tau mus yuav txiv ces kuv tseem yuav poj niam lawm los cia hli puav thiab ntu puav. Es kuv nco nco nws los kuv ho mus saib nws thiab kuv ho mus txog rau pem lawv lub zos es ho mus pom nws ib muag los yog pom nws ib pliag. Tab sis ua cas tau ob peb hnub kuv txawm hnov hais tias nws mus yuav txiv lawm thiab. Ces kuv thiaj xav zoj hais tias ntuj, sim neej no ntshe yuav tag nrho li no lawm, es mam li nco ntsoov seb lwm tiam seb yus puas nco qab es mam li rov qab los nrhiav dua. Ces kuj ua rau kuv mob mob siab tau ob peb hnub, kuv pw los tsis tsaug zog, noj los tsis qab, ua yam twg los tsis tsheej tag nrho. Ces thaum no kuv mam ua ib siab hais tias tej zaum nws tsis yog kuv tus, kuv tsis yog nws tus, wb thiaj tsis sib tau ces puam chawj. Es cia yus sau siab zog rov qab los hlub yus tus poj niam thiab yog yus tus, es ua ib siab txhob nco lawv lawm. Ces kuv thiaj ua ib siab los mus ua lub neej nrog kuv tus poj niam thiab los mus hlub kuv tus poj niam lawm. Tab sis muab xav txog thaum twg ces tseem mob mob lub siab txog thaum ntawd. Ces sim me neej no wb tsis sib tau lawm ces cia muab wb txoj me dab neeg coj los tham ua ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog xwb. Es tus me kwv los yog tus me nus nws zaj me dab neeg los yog zaj me neej neeg ces nws muab tuaj rau kuv tham. Ces kuv tsuas yog muab tham coj los xaus li no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Es peb mam li ho npaj siab los yog sib ntsib dua zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no mus, sawv daws nyob zoo.